Dumelang maaparathetho. A reng marega? A wa ruri, ge e le rena a sa ipsina ka rena a sa re ka tletše. Eupša re a holofela gore e se kgale a tlabe a subeletše le meši ya dikwekwele. Ye ke le swaretše go yona lekgono, ke isebetše ke basadi ba bangwe ge ke dutše ke raloka le bona diketo. Basadi ba ntshebetše gore ba dutše ka šago le tee ka magadi a bona, ba dudišitšwe ke ba bogadi. Ba re ba bogadi ba ba biniša thankga, ba ba gopotša tšatši le lengwe le lengwe gore seeta go lla sa bona. E re ke le botšeng, ba bogadi le bona ke batho, ba tšhoga, ba ipotša gore ge motho a nyalwa, o tlile go ba ntšha lekhura ka ganong, ke ka fao ba sa kgoneng go tšea jwale ka motho o mongwe wa bona. Gore o tlo ipsine le ba bogadi, hlalefa, ba tsoše ka motsweketlana motepo wa go fiša. Gore go se go ye kae, o ba phyaphyaمیšetše diamaleng, o ba lahlele ka mohlatlo wa go fiša. Ba re ba sa itatswa menwana, o ba lahlele ka ditlekatlekana, ba šale ba itokonya. He, ke a go botša ge o ka dira jwalo tšatši le lengwe le lengwe, o tla bona ba tla thoma go tšea jwalo ka o mongwe wa bona. Ba tseba gore aowa, ga se o tle go ba amoga, o tlile go ja le bona. Maele a le a tlišetšwa ke nna Sebutse ya Mphela Phatlane ya Mohlora Magatlo le Mošopeadi ya Monare, ngwetši ya batho kwa ba